Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang kembali di channel Abian, channel yang menyajikan pengetahuan tentang semut rangrang. -rang. Pada video sebelumnya, telah kita jelaskan tentang kriteria calon ratu semut rangrang -Rang yang layak untuk dikarantina dan dikawinkan dengan semut jantan. Pada video kali ini, kami akan menjelaskan tentang cara mengkarantina dan mengkawinkan calon ratu semut rangrang -Rang dengan semut jantan. Sebagaimana yang sudah kami jelaskan sebelumnya bahwa tidak semua calon ratu semut rangrang -Rang bisa dikarantina untuk dikawinkan. Calon ratu semut rangrang -Rang yang tidak memenuhi kriteria hanya akan mati jika ia dipaksakan untuk dikarantina. Begitu juga yang terjadi pada semut jantan pasangannya kematian calon ratu semut rangrang -Rang dan juga semut jantan saat di karantina ini bisa disebabkan oleh beberapa hal. Penyebab utama kematian mereka yang paling sering terjadi adalah dikarenakan usia mereka yang belum dewasa sehingga belum siap untuk dikarantina dan dikawinkan. Calon ratu semut rangrang -Rang dan juga semut jantan yang belum dewasa masih membutuhkan suapan makanan dari semut-semut pekerja karena mereka tidak bisa mengambil makanan sendiri. Ketika sudah dewasa, mereka sudah siap untuk tidak mendapatkan pelayanan dari semut-semut pekerja karena mereka akan melakukan kawin terbang dan pergi meninggalkan koloni asalnya. Oleh karena sebab inilah, jika calon ratu semut rang-rang yang masih muda dipaksakan untuk dikarantina maka ia akan mengalami kematian karena ia belum siap untuk hidup mandiri tanpa suplai makanan dari sebut pekerja. Penyebab lain calon Ratu Semut mengalami kematian saat dikarantina adalah dikarenakan kondisi kesehatannya yang kurang baik saat pertama dimasukkan ke dalam wadah untuk mengkarantinanya. Yang paling mudah untuk dijadikan acuan adalah ketika calon ratu semut rangrang -Rang dan juga semut jantan terbang meninggalkan koloninya, maka saat itulah pertanda bahwa mereka pasti sudah dewasa dan siap untuk melakukan perkawinan. Dan kondisi kesehatannya pun dalam keadaan yang baik, karena calon ratu semut rangrang -Rang dan semut jantan yang belum dewasa atau sedang mengalami sakit tidak akan melakukan penerbangan. Selanjutnya, calon ratu semut rangrang -Rang dan juga semut jantan yang sudah terbang ini kita ambil dan kita masukkan ke dalam wadah untuk mengkarantina mereka. Mengenai jenis wadah atau media yang digunakan sebagai tempat untuk mengkarantina mereka, tidak ada aturan baku atau persyaratan khusus. Yang paling penting, wadah ini mampu mencegah calon ratu semut rangrang -Rang dan semut jantan untuk pergi meninggalkan rak budidaya. Media yang digunakan sebaiknya adalah yang berbahan transparan. Ini bertujuan untuk memudahkan kita dalam memantaunya dari luar. Mereka bisa kita letakkan pada sebuah tabung reaksi atau cap atau toples transparan. Bisa juga kita letakkan mereka pada sebuah botol. Dalam hal ini, kami memilih media toples sebagai wadah untuk mengkarantina mereka. Tujuan pemakaian toples ini agar jika nanti calon ratu semut rangrang sudah bertelur dan bersarang kemudian membentuk koloni baru, maka kita tidak perlu lagi untuk memindahkannya pada media yang baru. Karena selanjutnya kita juga akan menggunakan media toples untuk beternak semut rangrang. Pada media yang kita gunakan untuk mengkarantina calon ratu semut rangrang -Rang dan juga semut jantan ini, kita berikan lubang-lubang ventilasi agar udara segar bisa masuk ke dalamnya. Jika dalam mengawinkan calon ratu semut rangrang -Rang dan semut jantan ini menggunakan metode potong sayap, maka tidak perlu lagi meletakkan mereka dalam wadah karantina. Cukup meletakkan calon ratu dan juga semut jantan ini di rak yang sama, dan mereka tidak akan bisa terbang meninggalkan rak. Mereka akan melakukan perkawinan di rak budidaya. Dalam usaha mengawinkan calon ratu semut rangrang -rang dan semut jantan ini, kami menggunakan perbandingan satu calon ratu semut rangrang -rang dipasangkan dengan lima ekor semut jantan atau lebih, diletakkan dalam satu wadah. Hal ini dilakukan untuk mencegah kegagalan dalam usaha mengawinkan calon ratu semut rangrang -Rang dan juga semut jantan ini, dikarenakan tidak semua semut jantan bisa mengawini calon ratu semut rangrang -Rang atau memasukkan sperma ke dalam kantung sperma yang dimiliki oleh calon ratu semut rangrang. -Rang. Sperma yang diperoleh dari semut jantan ini akan ia simpan dalam kantung sperma TK yang terdapat pada perutnya yang dapat ia gunakan untuk membuahi sel telur seumur hidupnya karena ia hanya akan melakukan satu kali perkawinan dalam hidupnya. Setelah ini, calon ratu semut rangrang -Rang tidak melakukan perkawinan lagi. Semut jantan yang telah berhasil mengawini calon ratu semut rangrang -Rang akan mati dan calon ratu semut rangrang akan mulai melepaskan sayapnya Sampai tahap ini bukan berarti bahwa calon ratu semut rangrang sudah berhasil menjadi ratu yang baru Ini barulah tahap awal Jika usaha mengawinkan calon ratu semut rangrang ini berhasil maka ia akan segera menghasilkan telur-telurnya Namun jika gagal calon ratu semut rangrang ini juga akan mati Walaupun calon ratu semut rangrang -Rang sudah melepaskan sayapnya, jika ia belum berhasil menciptakan koloni baru dari hasil anak-anak keturunannya sendiri, maka ia belum layak untuk disebut sebagai ratu semut rangrang. -Rang. Calon ratu semut rangrang -Rang yang telah berhasil melakukan perkawinan dengan semut jantan akan segera bisa bertelur. Selama kurang lebih tiga minggu, telur-telur dari calon ratu semut rangrang -rang akan menetas menjadi semut-semut pekerja. Dalam masa penantian ini, calon ratu semut rangrang -rang akan hidup sendiri dan tidak perlu disediakan makanan untuknya. Dengan naluri alamiahnya, ia akan memakan sayapnya sendiri dan juga bangkai semut jantan. Hal ini ia lakukan untuk mempertahankan hidupnya selama telur-telurnya belum menetas. Setelah telur-telur ini menetas menjadi semut pekerja, maka mereka akan segera memberikan pelayanan kepada induknya. Sampai dengan tahap ini, calon ratu semut rang-rang yang dikarantina telah berhasil menjadi ratu semut rang-rang dan tercipta koloni yang baru. Setelah mendapatkan cukup banyak nutrisi makanan dari semut-semut pekerja yang melayaninya, maka ratu baru ini akan semakin produktif menghasilkan telur. Semakin hari, perkembangan koloni semut rangrang akan semakin pesat. Mereka akan membuat kerajaan yang mandiri tanpa bergantung pada koloni manapun. Baiklah teman-teman penghobi dan juga peternak semut rangrang, dari video ini dapat kita simpulkan bahwa hanyalah calon ratu semut rangrang yang sudah terbang meninggalkan koloninya yang layak untuk dikarantina dan dikawinkan dengan semut jantan. Untuk memperbesar peluang agar calon Ratu Semut Rangrang -Rang berhasil menjadi Ratu Semut Rangrang, -Rang, maka ia harus dipasangkan dengan minimal 5 ekor semut jantan. Calon Ratu Semut Rangrang -Rang hanya akan melakukan satu kali perkawinan dalam hidupnya. Sperma yang didapatkan dari beberapa semut jantan akan ditampung pada kantung sperma TK yang ada pada perut Ratu Semut Rangrang. -Rang. Sperma ini bisa digunakan untuk membuahi telur-telur Ratu Semut Rangrang -Rang seumur hidupnya. Setelah mengawini calon ratu semut rangrang, semut jantan akan mati. Meskipun metode ini telah lama digunakan oleh banyak peternak semut rangrang Indonesia, akan tetapi kami tidak bisa menjamin keberhasilannya. Next time, akan kami bagikan cara yang lain untuk mengkarantina dan mengawinkan calon ratu semut rangrang yang mungkin bagi Anda lebih mudah untuk dipraktekkan. Bagi peternak semut rangrang pemula, kami sarankan untuk memulai beternak semut rangrang dengan elemen koloni yang lengkap dan menggunakan ratu semut rangrang yang sudah produktif tanpa harus melakukan metode karantina ini. Terima kasih sudah menonton. Mohon maaf jika ada kesalahan. Semoga bermanfaat dan jika ada pertanyaan silahkan tuliskan di kolom komentar. Jangan lupa untuk subscribe dan menekan tombol like. Tetap semangat, pantang menyerah! Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.